Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 31 tarík January, 2025. Aijjar hóboror surhí. Japanor hókumotor modot Rohingyar mamela hól goríbar. Siriyar presidentor elan, decór cánti. UN or dhair aros Bormar militaryre sáza dibar. Indonesiar decóittare cúkuriya adai Rohingyare modot gorónot. Mog bagi dhair zulum, Mongdo Butidong Rohingyar perecan. Ma bafor perecan futor talac report. WFP r perecani Bormar decóittar búka tiréccar mukabela. Kuran Córifore beizzuti goríyar mot. Japanor hókumotor noiya ambassador Bangladecót foóñiccé de Mister Saida de Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunus loiyóna mocora goijjé de íbar modé Japanot de Bangladecór hókumot loi US dollar 4 billionor uore foijjonto mumikká Bangladecór torki gorí zaibolla héndilla ham hóros goríbo de yíanor fúañti no. Bormar bútore solodde mamelar uore ASEAN ot de Japan ot de Bangladec loi mili hól gorí zaibo de yíanor fúañti no. Myanmar Arkan State or bútottin zulum hái Bangladecót toitta refugee halotor modé fori asé de héndilla Rohingya ókkolore nizor decót Arkan State or modé wafes donor modé hefazoti entezam de cántir torof de héndilla safety sáñte dibolla buli Japanor hókumotor noiya ambassador torfóttun Bangladecór hókumotor sáñte fúañti modot gorí zaibo buliyó Japanor hókumotor torfóttun elan goijjé. Aró fúañti Bormar Rohingyar mamelare modot gorí zaibolla yó Bangladecór torfóttun aros. Yían óiye de Japan report. Siriyar president Al Asador hókumotore hótom goríyóna Siriyar bútore bagi dhai hátiyar dóijje de zibá Ahmad Al Sarare toitta president hísafe Siriyar hókumotor torfóttun banaiyé buliyó Siriyar hókumotor parliamentor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti no. Al Ahmad Al Sara hóde íbare America de, European Union de, British UK torfóttun hóra maincór dhai buli hoi híbare hódbonti gorí ailleyó ehónor thaimor modé Siriyar modé Ahmadore toitta raza president bana giyé buliyó Election Commission ot de parliamentor torfóttun fáisala goijjé de yíanor fúañti no. Mumikká Siriyar bútore decóitta ókkolor cánti de, democracy de, Siriyar president hókumotore hótom goríyóna decóitta ókkole democracy torof boni aibólla de Siriyar president Asador torfóttun decóitta ókkolore kotole amot de, genocide de zulum goijjé de yíanor uore sóiyi bisarore faibolla buli duniyai loi mili ham gorí zaibo buliyó hoiyé. Yían óiye de Siriyar report. Myanmar Military Council or toitta president Min Aung Hlaing or hókumotor daittor hóttun 2017, 2024, 2025 or modé Rohingya de Bormar decóitta ókkolore adama bazi gorí, power re kuf gorí, decóittar uore zulum gorí aiyé de héndilla military uore duniyair torfóttun honó ekkán saf de action lodde héndilla nái buliyó IIMM, Independent Investigative Mechanism for Myanmar or director Mister Nicholas or torfóttun international re aros goijjé de yíanor fúañti no. Military ye zulum ókkol gorí aiyé de hítarare duniyair torfóttun action loibolla de, military re saf dibolla de, 2017 or modé Rohingyare koum dormo zat forok gorí Arkan State or bútore genocide de kotole am goijjé de mamela hín sobut loiyóna ICC, International Criminal Court or torfóttun military dóriyóna saf di zaibolla de, héndilla Bormar decóitta ókkolor uore 2021 ot power kuf gorí 2025 foijjonto military ye zulum gorí de híyanore action loibolla yó aros goijjé. Yían óiye de IIMM report. Indonesiar president Prabowo hókumotore UN de insaniyotor hókor dhai de Rohingyar torfóttun beca beci cúkuriya gán adai goijjé de yíanor fúañti no. Myanmar Arkan State or bútottin de Bangladecór camp or bútottin ration de hána fina loi duk fadde héndilla Rohingya ókkol nizor janore basaibolla Indonesia de Malaysia border line e zaibolla kucíc goijjíl de héndilla Rohingya Indonesia doror modé foóñiccé de ítarare Indonesiyar decóitta de hókumotor hottún uiththó no dibálla kucíc goijjíle héndilla mamalare Indonesiyar hókumotor hottún wafes Rohingya ókkolore basai loiyóna uiththó diyé ar modot goijjé de híyanot Indonesiyar decóitta de hókumotor de pablikore becá-becí fura duniyair insaniyotor hókkor daittor hottún cúkuriya gán adai goijjé de híyanor fúañti óna. Héndilla Indonesiyar president Prabowo hókumotor hottún Rohingyar mamalare international daittor hottún Indonesiyat foóñsai de hítarare modot gorí mamalare hól gorí zaibolla buli Indonesiyar hottún aros gorí de híyanor fúañti óna. Din bodin Arkan State de Bangladecor kemor bútottin becá-becí ferecanir sáñte Indonesiyat foóñsar gaidde héndilla Rohingyar mamalare duniyair hottún modot gorí hól gorí zoldi zaibolla yó aros. Yián óiye de Indonesiyar report. Myanmar Arkan State Maungdaw de Butidong cóoror modde asé de Rohingya ókkolore Mog bagi Rakhine Army tor hottún fara ókkolottún héndilla hóra maincór daire sáñt der buli hoi enzam diyóna fara ókkolottún neraiter, fara ókkolor modde goilto no der, héndilla óiya no óiya manúic ókkolore héndilla hóra maincór Rohingya dai ókkol loi hát asé buli hoi Rohingya ókkolore enzam diyóna gireftar gorí loizar goidde híyanot Rohingya bicí ferecanot asé buli yó Arkan Times or modde report goijjé. Héndilla Rohingya freedom fighter ARSA de héndilla ARSA daire sáñt der buli hoi Mog bagi daiye Rohingya ókkolore óiya no óiya mabala di zulum gorí aiyé de híyanor fúañti óna. Héndilla kessú fara ókkolottún neli gil de héndilla manúic ókkolore wafes farar modde ainné buli hoi Mog bagi daiye duniyar hañsé pec goillé yó Rakhine de Hindure wafes farar modde anilé yó Rohingya ókkolore nizor farar modde aitó no de de híyanor fúañti óna. Héndilla Maungdaw modde farar modde aitó no de de zaga inor nam dóijje de Shwezade, Yanshong de, Pondopong de, héndilla Butidong cóoror Palitong hóde zaga yíanor modde yó héndilla Rohingya ókkolore farattún neli zaibolla hókum goijjé de híyanor fúañti óna. Héndilla óiya no óiya mabala di Rohingya ókkolore saf de de yíanot ar zulum obottac ói giyé de híyanor fúañti óna. Nizor janore basaibolla buli Bangladecor de héndilla doriyar laine oinno decor tokkur modde zar goidde héndilla bicí asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Bangladec Cox's Bazar Baluhali kemor bútottin modorasar laine fonná foré de student Muhammad Tawarek bafor nam Muhammad Alom 14 bosóror uore foijjonto óiye de híba aij foijjonto maa bafor torfóttun honó tuwai kemot lot no fadde hálot loina ferecanir sáñte Arkan Times or modde híbar maa bafor torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti óna. Bangladec Cox's Bazar kemot de Bangladecor area side or modde Muhammad Tawarekore honóki lot fattó óile hóborore zanaibolla buli maa bafor torfóttun uggwá telifon nombor diya giyé. Nombor óiye de 01764786997 nombor ibát hóborore zanaibolla ar duar aros goijjé. Yián óiye de maa bafor yator talacor report. Bormar bútore lorai edde power coup goron zoriyate musibotor hálotor zoriya héndilla 15 miliyonor uore foijjonto Borma decóitta Rohingya lóti cúru gorí becá-becí búka tirácca de héndilla gorifor hálot de biyaram loi kudurotor musibot loi mukabela gorá foribó buli yó WFP World Food Programor director Mister Don Ford or torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañti óna. Bormar hálot muúmikká din bodin hóraf ói aibó de híyanor fúañti óna. Decóitta ókkol hána fina loi bicí wácca tirácca loi duk fa de híyanor fúañti óna. Muúmikká Bormar bútore decóitta lorai soledde híbare bon goríbolla de, cántir torof democracy boni aibólla de, decóitta ókkolore basai loibolla de, muúmikká héndilla kisímor mabala soli aiyé dóile Bormar dec gorif edde búka tirácca loi becá-becí manúic ókkolor jan mal hári zaibó de híyanor fúañti óna biyaram loiyó becá-becí duk faibó buli yó WFP r torfóttun international de duniyar hañsé húciyari diyé de híyanor fúañti óna. Bormar decóitta ókkolore zoldi modot gorí saibolla yó aros goijjé. Yián óiye de WFP report. Irakor decóitta Swidenor modde zaiyóna zaga loilde zibá Salwan Monika hóde manúic íbaye héndilla the Holy Quran Shorifore héndilla beizzuti de fura diyé de héndilla becá-becí mabala loi lamba thaim foijjonto héndilla fura duniyar musolmanor uore holizar modde lussan foóñsa de ar duk foóñsa de, Islam dormore naforot gore de, Kuranore de, the Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore beezzoti torika loi hotá hoilde zibá Salwanoré aziya alhamdulillah Suidanor modde híbaré guli mari mari félai de yián zana giyé. Ar híbar TikTok live goribar somot híbaré maijjé de yián zana giyé. Híbaré hondila mabala loi mari félai yián aijjó saf gori zanai nodileyó híbaré duniyattún furai félai de yián ekkán fura duniyar musolman adde héndilla non musolman ekkán beci cántir torof boni aiccé buliyó héndilla duniyar Islamic scholarship ókkole beca beci cúkuriya gán adai goijjé. Ar híbaye beci Kuran Coriforé beezzoti goijjíl de héndilla uggwá manúic buliyó hoiyé. Yián óiye de Suidan report. Arkan Times torfóttun hóbor soóiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.